Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 2 tarík Jun 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, UN or matahate asé de UNHCR or High Commissioner or torfóttu duniyare afil goijjé de Rohingya ókkolore honó ottór mazé no búlibolla. 2017 or mazé Bangladecót hijrot gorí aiccé de 12 lak foijjonto Rohingya ókkol ehón beca beci dukkór mazé fori giyé goi. Sairó mikká tongor hálotot, edda hottú ítarar emdad, ar edda hottú fonná taalim, ar edda hottú solafira foittó dinna lagedde zoruriyat, ar edda hottú ítarar mustakbel zindigi. Foittó dinna musibot zendilla góror tole faní óre roit, endilla hálotor mazé zindigi guzara goredde héçe, ehón tarár imdad, modot ar raicen iín dinottú dine homi zargói. Yíanolla bóliyaré ítarare no foóraiyaré dec duniyare boçái coçái modot goríbolla bóliyaré UNHCR or High Commissioner or torfóttu dec duniyare aros goijjé de yían aijjar bodda hóbor hísafe niyóille. Héçe bútore musibot iín beggúlun eddine aiccé de no Rohingya ókkolólla. Ekmotto ekkán ekkán aiyaré beggúlun ekkánor mazé dol ói ehón tarár mustakbel ar tarár zindigi mumikká ar basi nái, beggúlun ek sáñte hótom ói zagói de héndilla hálot noubot aigiyé goi de yíanoré hoiyé. Aró manúic híine fet falibólla hórat magedde no, ítaralla ekkán endilla fáisala magedde, ziyánor zoriya arek motto ítarar zindigi dubara bone, ítara nizor wotonot nizor hók loiyaré zai fare. Yíanor intizaror mazé beggúlun hárái feledde. Hétolla dec duniyare afil goredde Rohingya ókkolore modot goríbolla ar no foóraibólla. Yían boro boro international hóbor ókkolot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumote aijja yó Ramri elakar mazé duiyan foijjonto jet plane loiyaré zaga zaga bumbari goijjé, zeçé public base óti ar Nazi Mog bagi táke de héndilla adda ókkolor mazé. Héçe bútore bumbari gorónor zoriya Ramri IDP kemot táke de duizon manúic ó moijjé, ar hín hondilla manúic yíano Mogor midiyar mazé no leké, kiyólla IDP kemor mazé Rohingya ókkol ó asé, ar ehón Mog ókkol ó asé, ziín larer zoriya ek zagattú arek zagar mazé zaiyaré táikke de. Endilla goto hailla yó Tongu elakar mazé sówan foijjonto jet plane diyan Y-12 loiyaré lagatar bumbari ókkol goijjé. Yar baade aró oinno oinno town ókkolot zeçé goto 28 tarík lóti lagatar zaga zaga military council e bumbari gorónor zoriya ehón decóitta ókkol beca beci duk far ar dhoror mazé foijjé bóliyaré yó Mogor midiyar mazé lekédde asé. Ar ehón lagatar military council e hámla goredde, ek zagattú basiyaré arek zagat zaibolla saádde óile zaite yó muckil, ar giyé de óile híyoñto gorér. Ehón hás gorí fuk Arkanor mazé Cokto, Mamfra, Membiya, Ramri zaga iínot hotúnot hondilla hálot ó, yíano beci sinta loiyaré decóitta public ókkol asé hén hoi Mog bagir midiyat leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja Bangladecót asé de Amerikar embassy adde ar Bangladecór parliamentor speaker Hafezuddin Ahmod íba loi uggúa Dhakar mazé mustokil mulakat óiye. Mulakator mazé ehón Rohingyar soledde hálot ar Rohingya ókkolor mutallek beci dhoilla hotá ókkol Bangladecór embassy adde ar Bangladecór parliament speakeror dormiyanor mazé óiye de héçe ehón Rohingyar mamela hál goríbolla bóliyaré Bangladecór parliament speakeror torfóttu mutalaba goijjé Amerikar embassyre. Hás gorí Rohingyar mamelar uore 1971 lótiyaré Bangladece Rohingyar sáñt der zeéñtte 1977or refugee óti aij foijjonto iínor uore Bangladec 1971or mazé azad óiye, yar baade lótiyaré Amerikar loi behétor tatallukat asé, ar Amerikar loi hámica mili zuliyaré ham gorí aiyér. Héçe bútore Rohingyar mamela yíano Amerikar loi Bangladec loi miliyaré hál goríbolla cúrur lóti ehón foijjonto asé, yíanolla Amerikar embasidaroré yían arekbar yad gorái diyé hén hoiyó Dhaka Tribune hóboror mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, 45 Rights-or torfóttu ekkán elannama jari goijjé goto hailla. Elannama hían ehón ehón Malaysiar mazé asé dé muhajirin Rohingya ókkolor mutallek. Elannamar mazé hoiyé dé Malaysiar hókumotottú ehón Rohingya ókkoloré zeddúr foijjonto Malaysiar kanun mutabek hók diya asé ar Rohingya ókkoloré hefazot gora asé, hé mutabek goríbolla afil goijjé. Yárbaade ziín Malaysiar mazé ziyólot óti ar honó dhokumen UNHCR-or habos sára, kard sára asé dé manúic íinoré zobordosti zulum nogoríbolla ar hítararé hefazot goríbolla ar hítararé zobordosti dóriyaré honó zagar mazé wapes nogoríbolla. Ar iín beggúlun goríbar cómot mazé hítarar asóli dheta zibá Rohingya dé hían sobut fottor fai baade ítararé modot goríbolla. Ar zibá 2026-or mazé Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkoloré aró oinno oinno bidecóitta ókkoloré uggúa nezam banai Malaysiar Home Minister DPP torfóttu uggúa torika banaiyaré ziín manúic ziyólot asé dé asé hítararé ki gorá za ar ziín 4000 foijjonto Rohingya ókkol ziyólor mazé asé muktalif ziyólot íinor sáñte behétor ekkán immigretionor torfóttu fáisala loiyaré tarálla behétor óde endilla. Ar ziín zaga zaga Rohingya ókkolor torfóttu jurum ókkol ór iín hoyek zone gorédde, mogor híinor sáza fura Malaysiat asé dé Rohingya ókkolor sáñte nodibálla yó. Immigrationor kanun mutabek ze zeddúr kosúri goré hían ekkán kanuni karwai asé, hé mutabek óibolla bóliyaré yó 45 Rights-or reportor mazé aró bicí hotá ókkol leikké dé asé. Ehón Rohingya koumor hálot endilla óigiyoi goi dé, maiyafua uggúattu dhelibari óibar cómot mazé bodda sinta táke dé, nizor fuaré dekí faribó né nofaribó hían. Ar hé maiyafua híbar maattu sinta táke dé, híbar zerfua basi faribó né nofaribó, yián maattu sinta táke. Mogor óur guccíttu sinta táke dé, maiyafua óibo né morotfua óibo, yiánor uore zar zar musibotot tete, yá yó Rohingyar hálot ó héndilla. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.